wypadł. Aha, to ja mam iść dalej za nim jeszcze. Hold position. They're right in front of us. Ups. Okay, we're clear. Move out of the grass. Nie wierzę, że możemy wyjść z trawy. Pewnie zaraz będzie... zauważyli nas! I będą strzelać. Nie? To dobrze, patrz. You'll be okay, Frank. I'm gonna radio for help. I'll take care of Woods. Dobrze, Hudson. Mam Watch yourself up pistolet. there. Try not to draw any more attention. Idziemy. Kurde, wszędzie wrogowie. Strzelaj! Mullah Rahman. Do not concern yourself with local politics. Prosta marionetka. Как и ты. Bien. Как сказано. Huh? You're a dead man unless you do exactly as I say. Tune the radio to... Jaki frajer. To kill me, see? No one move or this fucking gets... Mogę już go zabić? Claro, le Please, está please. diciendo que no se muevan. Shut up! Él piensa que está en control. Pero él no I es. say shut up! Lower your weapon! I swear to God, I'll kill this bastard! Los americanos no saben nada sobre la lealtad. Quizás nosotros deberíamos demostrar. You son of a bitch! Jakie debile! Hudson, we're moving! Get to the beach! No to pięknie. Did you secure evac? Negative, we're on our own. Head for the river! Dobrze, że wziąłem tego fada. What the fuck happened back there? Cannon, Hudson, just keep moving! No, They're closing in on us. We gotta buy some time. ja pierdzielę. No to się nam udała akcja. Use the poacher's platform to snipe. Get up high. Provide cover fire. Niech poleci granat prawdy. Szybko. We gotta get moving, Hudson. Throw smoke. Smoke out. Grab Woods. I got him. Let's go. Fajnie, strzelam na oślep, ale trafiam. To jest to. Ilu ich tu jest? No, nieźle. Jeszcze mam tylko 2 magazynki, a we mnie tu strzelają. We gotta make another stand. Give Woods in cover. Ja się tam mogę bronić, ale gorzej z Woodsem. Boom headshot! Ups, ups, It's ups! still coming. Ah, keep firing, Hudson. Co ja robię? Disparen en cuanto los vea. We gotta make a run for the river. Dobra, Throwing Hudson, bierz ich! go now. No nie. Come on, Woods. We're getting out. I got Speed. you, brother. Biegnij! Patrzcie na to! Keep moving. Nie, poważnie, przydałaby mi się jakaś Damn it. amunicja. Empty truck on the waterfall. I'll deal with it. Get Woods in cover. Aj.
Nie. Patrz, jesteś zarąbisty. There's too many of them. Kurde, jeszcze tutaj jest. Incoming orders. To... No pan Bóg chce nas uratować. A zajdę gnoja. A zajdę gnoja. Aaaa! Nie mogę się powstrzymać. Aaaa! Ła! There's a This is bomb Call on of the beach. Duty. Come on. Aaaa! Nie! Czy byście to widzieli? Ło! We can't stay here. Jak nie możecie tu zostać, to czekajcie! Już tu jestem! Come on, Frank. Come on, we're getting out. Musimy się stąd. No. Uh-oh. Fucking Russians. Damn it. No way out. No way out. You thought I would Gówno prawda! Samimi! Salwa! Uczyn! Well, we got him, Mason. Tak! Ty Mando! Can't kill me. Wódz. Dobrze, że tylko w rękę dostałeś. Wbijaj. You Kochani. can't kill me. Nie możecie Next to your zabić man, Masona. put it all on Znaczy the line. Woodsa i Masona i nikogo. Brother, friendship. Yeah. It's just like you, kid. Dziękuję wam bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony był ASW z kanału Freaky Gamers. To jest Call of Duty Black Ops 2. Na Tak. To było na tyle. Narka.